langmani tuimuk tuiluluk cherai kapal hamyano boba tujagui khibiwi kalangkha buma bufano kha silangya sangsaro tini hasek beserni tuimuk yortino langma bo tini yorino thangka kapal hamyano boba tujagui sandai masani maya kaklangkha phungni siyari daktiran satui langmaran jaka serai serai khe nobar kobon tui langma kobon kha kamasuk thangka hayong naithokni chini o langma tuma maneibo pholokna muchungbo phologui manya langmano borom rwnani samung langma mungsano kisa mannani bwsuk chayabo koktuk